Bankada Fretilin la konkorda ho aniversáriu loron veteranus ne'ebé monu iha loron 3 fulan Marsu kada tinan ne'e, tanba la bazeia ba istória ne'ebé iha. Sesta-feira, loron 23 fulan Fevereiru ne'e, deputadu bankada Fretilin, Joaquim dos Santos Boroluli hateten, bainhira Parlamentu aprova loron 3 fulan Marsu ba loron veteranus, sai loron istóriku. Altura ne'ebá, bankada Fretilin kontra, tanba istória funu ne'e hahú iha loron 15 fulan Agostu tinan 1975. Tanba momentu asina akordu entre Komité Sentrál Fretilin deklara Resurreisaun Jerál Armada Jeneralidade iha loron 15 fulan Agostu tinan 1975, nune'e husu atu revoga lei refere. Depois, kuandu aprova be dia 3 de março ba loron veteranu ne'e, iha Parlamentu ne'e, ita be la konkorda dia 3 ne'e mak halo. Tanba em termos istóriku, ita aprova dia 3 ne'e hanesan loron veteranu ne'e, ita tau sees tiha períodu ida mai ita. Tanba veteranu la'ós hahú iha 81, 83. Funu la hahú iha 81, 83. Funu ne'e, se sura loloos ne'e, funu hahú iha be altura, iha Aisiri Mou, kuandu Komité Sentrál da Fretilin deklara Insurreisaun Jerál Armada Jeneralizada, dia 15 de agosto de 1975. Se hakarak sura veteranus ne'e, hahú sura hahú husi ne'e. Mas komu altura ne'ebá maioria iha Parlamentu la konkorda ho ha'u-nia opiniaun, aprova dia 3. É ke tuir loloos ne'e, em termos de faktus istóriku ne'e, desizaun polítika ne'e marjinaliza tiha períodu ida mai kotuk. Se sura fali veteranu mai kotuk. Ne'e la loos. Aleinde ne'e, reprezentante povu ne'e mós hato'o parabéns ba loron veteranus, tanba ho espíritu erói sira-nian bele kontribui ona ba ukun an iha nasaun Timor-Leste. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.